Ib tsoom phooj ywg nawb, no cov niam tub txiv tub no ces lawv ua, peb tab tom tua ib tug qaib noj na, peb tab tom tua ib tug qaib noj ces me nyuam coob coob ob peb leeg ces sib huas sib huas noj li no na. Qab tiag tiag na. Nyuam tub me no nws thooj mov mas loj tiag tiag. Noj kom qab qab na. Rau siab noj mov na thiaj loj na. Tus no, tus me nyuam ntxhais no los ib thooj mov loj loj thiab, tuav rawv ib ntsis nqaij thiab, tseem tab tom dua dua qaib li no. Coob coob leej ces noj sib huas hnyev no xwb mas qab tiag tiag. Kub los kub, maj noj kawg nkaus li ces kub tes thiab ces sib zog dua ces dua ntev ces zoo nkaus li nqhis thiab ces siab tsis ntev dua li na. Zaub tsuag, ntxuag nqaij qaib nrog mov txua thiab taum. Qab tiag tiag ib tsoom phooj ywg na. Taum los taum tham mab xaj xwb mas haus mas qab tiag tiag na. Lawv mas noj heev tsis heev li, sib huas hnyev yog kuv tseem thaij ib pliag thiab yog kuv mus txog puas pom kua li na. Qab tiag tiag. Muaj tsis laib, tseem nyob. Cov mov txua zoo li cov me nyuam tsis tshua nyiam noj, ces lawv mus tuav ib leeg thooj mov nplaum loj loj li no xwb tiag. Qab xwb xwb, mov nplaum mas qab tiag tiag, tom peb pheej ua liaj tas li. Thaum twg tsis muaj liaj ua ces mus xauj Nplog li, ua Nplog yuav kis mus cas los ua lawm ces zoo li no tiag.